Pamiarsa, nincapang kawéntenan sumber daya manusia sané séhat, malarapan antuk nyarengang krama, ngubah pola hidup ring wewidangan Buléléng. Program gerakan masyarakat puniki dahat mabuat majeng krama, utamanipun para generasi milenial. Parindikan punika kabaosang ring selah galah pamargin gerakan hidup séhat ring Kabupatén Buléléng, daweg galah sané lintang. Germas kaaptiang sayan urati ring pola hidup séhat masyarakat sané kakantenang salami puniki kantun kirang. Pinaka tetujon pamargin germas puniki wantah antuk ngicénin édukasi sapisanan nyobiahang majeng krama indik pola hidup séhat, mangda sida ngamanggihin generasi unggul saha nincapang kawéntenan sumber daya manusia. Makatah wewidangan ring Bali sampun katureksain pacang kaicén pamargi gerakan masyarakat hidup séhat miwah sané mangkin mamargi ring Buléléng sané kaaptiang krama prasida sayan éling majeng kaséhatan jasmani miwah rohani. Bahwa gerakan masyarakat hidup séhat ini bertujuan untuk meningkatkan produktivitas masyarakat dan menekan pembiayaan yang tinggi akibat pelayanan kesehatan karena penyakit, dan juga sangat mengutamakan promotif dan preventif khususnya di bidang kesehatan. Itulah sebabnya pergerakan masyarakat ini benar-benar untuk menyadarkan masyarakat dan untuk mengaktifkan kembali bagaimana optimalisasi mereka untuk melaksanakan hidup bersih dan séhat dan juga gerakan masyarakat hidup séhat. Malarapan antuk ngajeng sarwa woh-wohan, olahraga, rajeg ngamargiang cék kaséhatan, nénten ngroko, saha nambakin sarang nyamuk pinaka pangupaya antuk nuju pola hidup séhat. Komang Yuda, Bali TV.